Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no vas thib 26 lub 12 hlis ntuj, tuaj pem tos tus phauj thiab yawg laus nkawd na, so rau lub hotel ntawm no hu Xais Xum Npus, tab tom yuav nce pem no rau saud na, nyob xab tsib. Xais Xum Npus nyob rau hauv nab qhov luam Vias Cas no na. Lub hotel no kuj zoo kawg li thiab na. Ib pliag kuv mam coj peb pem ntsib tus yawg laus thiab tus phauj nkawd, nrog rau ib tug muam thiab yawm yij thiab no, tab sis mas kuv kuj tsis tau paub tus ntawd thiab es los npaj no mam li ho sib nug seb yog li cas na. Koj yog koob hu cas na? Nws txiv nyob tim peb hos. Tub txiv nyob nram, nyob nram. Nws txiv thiab Leej Xom thiab Tsawb, lawv cov no yog tib tug yawg na. Leej Xom thiab Tsawb thiab nws txiv, nws yawg lawv. Peb yog xaiv thaj txog lawv cov dej cov ntoos. Noj mov kib, kua dig, tab tom mob qa noj kua dig xwb no. Muaj cov uas no tau yam thiab. Tus tais yus tsuag ntag. Ntawm no yog tab laj muag ntsuag los yog tab laj muag khoom yav sawv ntxov no na, nyob rau txoj kev yuav mus rau pem Moos Cab na. Sab tim no ces yog Nab Nyos lawm. Ces txoj kev yuav nqis kab no rau hauv kheb uas kev sib ncaim mus rau Moos Cab thiab mus Looj Ceeb na. Coj tus phauj thiab yawg laus thiab pog lawv tuaj mus ua si. Peb yuav mus rau Looj Ceeb, yuav mus saib Looj Ceeb thiab mus saib Xam Thoom, ces mam ho rov qab los mus rau Moos Cab na. Tus yawg laus tab tom xam phaj ib tug niam tais Hmoob seb sab teb chaws no lawv ua noj ua haus li cas na. Tiv kuj yem thiab muaj qos, muaj txiv tsawb, muaj maj kiab, tsis pom lawv muag ua tsiaj ub tsiaj no lawm. Nqaij npua teb na, nqaij npua teb tshiab xwb na, tseem ntim hnab yas ua ib toj ib toj xwb. Qauj fuab txhib thiab cov no, cov no puas yog fuab txhib na? Ntxim qab tiag tiag. Ib hnab li cas? Ob hnab no. Peb pais noj tshais pem, peb pais noj tshais pem tab laj Nab Nyos na. Ntawm no yog tab laj Nab Nyos na. Txoj kev pem no yog mus rau Looj Ceeb, yog pais kab noj rau pem lawm. Ntawm kuv sawv no yog tab laj, tab laj Nab Nyos sawv ntxov ces zoo li no tab sis peb kuj tuaj txog lig zog lawv twb tsis muaj khoom dab tsi thiab na. Ces no twb 8 moo tawm 9 moo lawm. Ces sab no yog txoj kev mus rau Nas Xus, Nas Xus mus rau sab pem las 24 na, uas yog lawv tau lub khuaj Nab Mwj ob nyab tuaj lawm. Ces txoj kev no yog pais no kuj tseem laib thiab tab sis yuav laib ntiav lawv hla choj na, lawv tab tom ua kev no hais tias lawv tab tom ua tus choj hla no. Ces seb ob peb xyoos tom ntej no yog tias tuaj laib no ces tuaj txoj no ze kawg na. Ib pliag peb yuav pais kab no rau pem mus rau Looj Ceeb mas tso nej saib tias txoj kev zoo li cas na. Hnub no vas thib 27 lub 12 hlis ntuj 2024 na, mas tso nej hais tias txoj kev mus Looj Ceeb zoo li cas. Cov ho yuav npaj siab los mus los lawv thiaj paub thiab hais tias txoj kev phem los txoj kev zoo yuav siv cov tsheb li cas tuaj thiaj laib no na. Xyoo no txoj kev tuaj mus Looj Ceeb phem kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Tuaj nram no tuaj kev sib ncaim mus rau Vaj Vias thiab tuaj Looj Ceeb ces nyob rau sab nram qhov ploj loog ntawd. Nce nce toj thaij tsis laib rau nej saib. Yuav nce no rau puag saud na. Qhov no qhov chaw lawv kuj nres nuam yaj tej. Ces uas ntawm no yog cov pob tsuas nyob rau mus rau sab Looj Ceeb na. Ib pliag peb yuav nce rau puag tim qhov tim no li lawm. Pais rau puag tim no mas ntxeej rau sab nraud thiab na. Sab Pha Khej nyob rau sab nraum no na. Pha Khej na, Yees Nab Yees. Ces peb los nres thaij duab me ntsis no tso peb mam rov qab mus toj. Es nej tias txoj kev tuaj mus Looj Ceeb kuj tsis yooj yim li na, yuav tsum cov tsheb siab tsawv thiab thiaj tuaj laib. Ntawm no yog tshav nyob hoom Looj Ceeb na, tuaj txog kiag Looj Ceeb lawm. Tam sim no yog 12 moos tawm me ntsis. Hnub no vas thib 27 na, lub 12 hlis ntuj 2024. Txoj kev tuaj sab nram Nab Nyos tuaj ces tuaj nram no tuaj na. Tuaj nram no ces tuaj tim Kis Tsua tim tim no tuaj. Tuaj kiag qhov nruab nrab Kis Tsua ib sab ntawd tuaj. Tuaj ces tuaj tshwm kiag puag nram qab tshav nyob hoom no ces lub roob saum no yog lawv lub roob Phuv Mus Phuv Mus no na. Ces los mus lub tshav nyob hoom no, ces li ob lub pob tsuas pem no li peb pom pom lawv pheej ua ua cov duab uas neeg thaij thaij no yom, noj tsiab peb caug tej na, cov hab duab tej ces lawv ob lub roob pem no ntag, ob lub roob lawv ua ua rau hauv cov duab uas sawv daws mus thaij thaij duab na. Ces hlob Nais Phoo lub tsev nyob rau ntawm sab pob tsuas no sab laug rau hauv kiag. Ces los mus rau sab laug tim no, sab no sab hnub tuaj na. Saum tus ncej saum no yog tsev huab tais nyob saum no. Ces tam sim no lub nroog Looj Ceeb ces zoo li qhov peb pom no na. Qhov no yog nyob kiag hauv plawv tshav nyob hoom thaij ntag na. Kuj ua tab laj nyob rau nram no na. Lub tsev las nqa dawb dawb nram no yog tab laj. Tim tej tim no tej zaum qub zej qub zog xwb tab sis mas ciaj hav zoov tag li qhov peb pom no lawm. Ntev niaj ntau xyoo no. Pem no lawv kuj ua Lub ngas ntxim xyov yog yuav noj peb caug los yuav ua dab tsi thiab na no, tsis paub thiab. Hnub no koj los txog qhov twg? Koj los txog Looj Ceeb los? Koj sim piav seb koj puas nco tau tias koj los txog Looj Ceeb qhov twg yog qhov twg, qhov twg, qhov twg os? Koj sim qhia seb. Tab sis mas ua cas lub niag nroog Looj Ceeb no lam nqaim luaj thaum peb mus tsis kawg na. Koj puas nco qab tias tsev huab tais nyob qhov twg, nais phoo tsev nyob qhov twg, hoo maum nyob qhov twg, koj sim qhia seb. Tsev huab tais nyob Xoom Ka Lais ib mas yog saum tus ncej saud os. Saum saum no los yog? Saud mas yog tsev huab tais na. Saum no los yog? Xoom Ka Lais ib, Xoom Ka Lais ib na. Pais puas nram no pais os? Txoj kev tam sim no tuaj nram no tuaj. Los ces Las Loos Nphauj nyob twg lawm? Las Loos Nphauj, Las Loos Nphauj, Las Loos Nphauj nyob ntawm qhov ntawd na, thaum tab laj kub hnyiab nyob no na. Tab laj kub hnyiab, tab laj Looj Ceeb kub hnyiab nyob no. Tab laj Looj Ceeb kub hnyiab ib lwm thiab. Las Loos Nphauj mas yog nyob pem lub tsev tam sim no pem na. Pem no los, suam pem no los? Ces hoo maum ne? Hoo maum, hoo maum puag tim twg? Yog los hoo maum nyob nram no ntag. Vav nrad nrad na. Yog, twb pais nram hoo maum ib lwm nrad nrad thiab. Tab sis cas nim no lub Looj Ceeb no mus nqaim luaj no. Los. Thaum peb nyob sawv dav li dav lawm. Thaum peb nyob lam mus tshua tej no na, nej yog Hmoob, nej yog Hmoob Looj Ceeb os? Nej yog los? Nej yog Hmoob dab tsi? Los, nkawd yog dab tsi? Pov thawj. Pov thawj los? Koj yog Hmoob los? Es nkawd puas txawj lus Hmoob mas? Nkawd puas txawj lus Hmoob os? Tsis txawj los? Es koj puas txawj lus Pov thawj? Koj txawj thiab, koj tsis hais lus Pov thawj mloog tso. Koj hais lus Pov thawj tias koj lub npe hu cas no tso? Hoo Leej no. Puas yog? Cov pog tuaj txog kiag Looj Ceeb na. Ces tub Txawj Yim, koj nco li cas qhov no? Kuv, koj puas Ntawm no los nyob saum tsev huab tais na, thaij tig rau hauv tshav nyob hoom. Los yog lub me nroog Looj Ceeb. Hauv no na, lawv kuj ua vaj ua tsev li qhov peb pom no. Thaum ub tej zaum kuj yuav ntau tshaj no los yog li cas thiab yom, rau qhov muab cov duab thaum ub coj los saib mas nws tsis muaj hav nyom ntsuab xwb xiab li qhov peb pom no na. Thaum ub mas zoo tshav nyob hoom loj loj dav dav kawg na. Lub kawg nkaus tim ub tid yog hoo maum na. Lub hoo maum ho lawv ua ib co hotel tshiab, cov ib txheej ib txheej ntawd yog cov hotel Suav cov xwb tej ntawd. Ces los mus rau sab tim no yog lawv lub roob Hwv Mus uas yog lub roob loj tshaj plaws nyob rau sab hnub poob rau tim nroog Looj Ceeb no na. Ces qhov tshav nyob hoom los kawg rau pem no, pem ob lub qab tsuas sab pem no. Tab sis ob lub qab tsuas uas thaij thaij lawv nce nce ob lub nyob pem toj ploj loog pem no na tsis pom zoo lawm, nti cov xyoob cov ntoo no lawm. Ces peb hlob nais phoo lub tsev nyob rau sab hauv no. Lawv kuj ua ib qho view tuaj zaum ntawm no thaij duab. Ces tsev huab tais yog lub pem no na. Kuj muaj thab ham zov tej thiab ces peb kuj tsis tau pem xauj na, peb nyob ntawm no. No tsis paub thiab, lawv thaum ntawd sib tua, sib tua thiab ua ntsoog tas li no ces lawv tsis kho li qhov no. Los koj nyob ntawm no kuv thaij seb. Koj tuaj txog Looj Ceeb lawm zoo li cas xwb? Tuaj txog Looj Ceeb tub na, no yog lub 12 hli ntuj tim 27, 2024 uas Zoo siab kawg nkaus uas tau ncaim lub teb chaws no mus yog 1975, thaum ntawd me nyuam yaus yeej tsis paub dab tsi kiag li, yeej nco tsis tshua tau zoo lawm ces lub sij hawm no yog 2024 los tau 49 lub xyoo rov qab los txog no, pom tej qub vaj qub tsev, pom zoo nkaus li muaj qhov feeling los qhov kub xwb hais tias zoo nkaus nco txog tej niam tej txiv thiab tej niam tej txiv tseem nyob qhov no na mas uas mus ncig xyuas txiv nws pog lub tsev, nws txawm ua txiv nws tseem lawm los xav tias nws tus ntsuj plig tseem nrog peb sawv daws nyob. Tej coj noj coj ua tej niam tej txiv ncaim peb lawm los zoo nkaus li lawv tus ntsuj plig tseem nrog peb nyob, yus niam yus txiv hauv yus tsev neeg cov coj noj coj ua los zoo nkaus tus ntsuj plig yeej tseem nrog peb sawv daws nyob. Huj xwb hais tias nim no daim av los yog lub nroog Looj Ceeb no yog ib qho symbol los yog ib qho keeb kwm rau peb tsev neeg Hmoob mas zoo siab kawg los txog tau rov qab los tsuj. Nim no lub nroog no ces yeej ua rau yus zoo siab kawg nkaus li na, tsis muaj ib qho tsis paub tau. Zoo siab koj tub koj coj peb tuaj txog hnub no tuaj saib tuaj pom lub nroog Looj Ceeb no mas zoo siab tshaj plaws. Kom koj ua tub los noj qab nyob zoo, peb sawv daws txhua leej txhua tus tsev Hmoob tsev neeg Hmoob los kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Tus twg ho tsis tau tau los los ho los saib los xyuas thiab kom ho los pom hais tias me luag hais tias me qhauv tes qhauv taw los yog tias teej tug ntawm Hmoob ntiag tug uas lub nroog Looj Ceeb yeej tseem nyob qhov no, Hmoob kuj los nyob coob kawg lawm es ho los saib los xyuas na. Ob tug ntawm no mas tseem ua movie tas zog. Ntev ntev mam los txog Looj Ceeb, 50 xyoo mam los txog Looj Ceeb ces thaij lub Looj Ceeb no kom nws npe tuaj li tag nrho thiab memory puv kiag tso no na. Tej me ncej hlau no Vaj Pov tawm teb chaws lawm lawv mam xov xwb os. Ob lub pob tsuas puag tim ub tim no yog ob lub pob tsuas. Pog, ob lub pob tsuas tim, ob pob tsuas dab tsi no? Ob lub roob tim na. Ob lub roob Tsua Luam Moos na. Ob lub roob Tsua Luam Moos no puas yog? Tsua Luam Moos thiab Quav Tshis na. Peb nyob ob lub roob tim hauv taw xwb mas na. Ho peb tab tom tuaj thaij ntawm no lub tshav nyob hauv kiag ntag na. Peb nyob hauv tsheb, ces ob tug pem no mus thaij duab tau ntshe muaj ib xuab moos no. Thaij ncig mus ncig los, thaij txhua kiag. Hmo no peb pw hauv no na, cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus, tsis hais tus nyob deb nyob ze los lub teb chaws twg los los tau na. Looj Ceeb no ces kav tsij los so los ua si tsis ntshai na. Nej ib co mas nej nim ntshai ntshai tab sis tsis ntshai lawm, tsis muaj tsov muaj rog lawm, tsis muaj neeg phem lawm. Cov neeg phem ces cov ntawm nej ib sab es dag nej xwb mas thiaj li ua tau neeg phem rau nej xwb ho. Cov Hmoob pem no tsis muaj cov neeg phem lawm na. Tsis no thaij movie hu nkauj xwb, twb tsis movie thiab na. Cov tsis tig tuaj pem no ne yog puas tau hu nkauj. Los txog kho siab dhau, cov tsis hais kwv txhiaj thiab ne yog. Hu nkauj tab sis hu nkauj Meskas los hu nkauj Hmoob los hu nkauj Nplog na. 3 moos xwb peb tuaj mas peb tuaj txog tim no mas kaj ntug thiab tub os. Nej ntuj taw puag tim tuaj no puas yog? Hu nkauj mas tab sis xyov yog hu nkauj. Tus no yog kuv tus yawg laus Tuam Zeej Lauj na, nyob rau Minnesota los. Phauj thiab yawg laus nkawd nyob rau Minnesota los? Minnesota, Minnesota, Minneapolis. Minnesota nyob Minneapolis los? Minnesota no mas tag nrho li uas nim no lub teb chaws lub nroog ntawd, lub lav Minnesota. Nyob kiag lub zos ntawd hu Minneapolis. Hu nkauj tas yom. Li ntawd, tso li no nej saib xwb na, hnub no peb pw ntawm no lawm. Tag kis peb yuav sawv kev mus rau Moos Cab na. Tom qab ntawd ces peb yuav mus noj peb caug nyob rau sab Nus Hais thiab. Muaj li cas no mam tso rau nej sawv daws saib dua na. Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no yog vas thib 28 na. Peb so rau ntawm lub chaw so hu ua Pham Looj Ceeb View no. Ntawm no yog tshav nyob hoom nyob kiag rau tom qhov ob tug aub dhia dhia tom no xwb na. Tsev huab tais nyob rau saum no xwb, saum ob tug ncej so. Peb so ntawm no, nag hmo peb tuaj txog yog tav su dua ces peb ncig me ntsis ces peb ho xav hais tias lam pw ntawm no saib npas nyas kaj sawv ntxov no seb ib pliag peb mam rov qab pais no na. Lub roob nej pom saum no yog lub roob Phwv Mus na, pos huab nti no xwb, hauv no kuj thab mab das no tab sis saum laj roob ces pos huab niab no. Lub laj roob no yav nram ntej mas av pob pob tej no tab sis mas nim no kuj rov qab tuaj nyom ntsuab xiab li no. Txoj kev no txoj mus rau nram Hoo Maum na, qhov no nkhaus lias no ces pais no rau puag nram Hoo Maum nyob puag nram no lawm. Peb so rau ntawm no, sawv los haus coffee no tas ces tej zaum peb yuav pais ncig me ntsis ces peb mus na. Peb yuav mus rau Moos Cab. Ntawm no yog npas nyas kaj sawv ntxov na nyob rau hauv nroog Looj Ceeb. Tshav nyob hoom na ntawm no. Ob lub pob tsuas xiav xiav uas ploj loog huab pos pos tim no yog ob lub pob tsuas luam moos qos tshis no na. Raws li pog hais li ntawd yom. Lub hnub tab tom yuav tawm sab tim no tuaj los rau sab no yog sab hnub poob, ces lub roob Phwv Mus nyob saum no kuj yog muaj muaj huab li qhov peb pom no. Ces tej zaum peb thaij duab sawv ntxov me ntsis no ces peb yuav rov qab mus rau Moos Cab lawm na. Ob lub pob tsuas pem no yog ob lub pom uas nej pom pom lawv thaij thaij tso hauv movie zoo nkauj ntawd na. Lawv lub tshav pob pem no yog lub tshav pob Looj Ceeb. Ob hnub no tab tom tag kis ces lawv peb caug txog kiag na, tag kis yog lub hli tas. Ces nag kis ces xeb ib lwm xwb. Ho sab no yog sab hnub tuaj. Hnub tuaj ces tus ncej fais saum no yog lub tsev huab tais na. Nyob kiag saum tus qab ncej fais saum no ntag na. Yog leej twg ib txwm nyob rau sab Looj Ceeb los yog lub nroog Looj Ceeb no tej zaum tseem paub zoo li os. Cov laj roob me li peb pom ntawm no thaum ub mas tsev li tsev xwb na. Tab sis nim no kuj yog tsis muaj li lawm, kuj ua hav txiv yeem loj tag li qhov peb pom no. Saum no los yeej yog ib co tsev yav thaum ub mas ua tsev nyob tab sis nim no lawv kuj ua xam no ngas rau saum no tas. Ces txoj kev yuav rov qab mus rau sab Moos Cab los yog Vees Cas ces peb pais tom no, pais kab no rau Kis Tsua tim no ces mam nkhaus no rau sab puag tod na. Li ntawd na, tso li no nej saib. Hnub no peb yuav sawv kev mus rau Moos Cab lawm na. Nag hmo tuaj txog peb tuaj ncig me ntsis li qhov kuv yees yees dhau los ntawd ces peb ho pw ib hmos ces hnub no ho sawv ntxov yuav mus rau Moos Cab. Li cas los nej ho mam tiv tam saib mus seb peb mus ua si lom zem li cas na.